Pini nanglitum media korte atum aphan, nelitum nangchepha ateng pen apot, nanglitum apor ateng pen nangchepha apot, aphan, kadokave suri suri akardom tilo. Pini nelitum nanglitum aphan nangchepha alamthe abang ke bang lo. Direct khat pen cholo neli. Nelitum APHLC a-party pen lo. Nelitum kepachini ikpo, neli methang amat abang ke lalo, neli APHLC Lumbajong Youth Wing along financial artu si neli klem ikbom. Lapen neli ward number 4 along abang neli president artu si klem ikbom. Lapen pu nelitum do abang, alangli abang ke, alangli nelitum ward number 4 along alangli secretary lo. Lapen PS along, oh, president. PS along president lo. Police area. Amen abang alangli Juna Singh Ronghang lo. Lapen hala abang ako adar abang ke Wilson Phangcho, alangli abang ke financial assistant secretary. Lapen pu alangli abang ke Iteron PSD. Angkai Bey. Lo alangli dak Iteron PS lo. Dijung ma side lo, alangli dak. Alangli dak secretary lo. Pen neli men abang ke lalo, Kelvin Tokbi, dak Lumbajong APHLC Youth Wing Finance Office lo. Nelitum pini nanglitum aphan nangchepha alamthe abang ke lalo. Tapi apot ma pulo tangte, nelitum dak kedamtang penang an Lumbajong along APHLC along si nelitum klemlo. Pen nelitum penang an labangso asong along klem ikpo. Nelitum keklem dam, keklem kedam, nelitum non kacharibom ruling atum aphanta nelitum herere pinsi nelitum klem iklo, lapen methang ehem erit aphan chematha pin. Nelitum daksi penang an arni nelitum apor chepadam. Pini nelitum labangso asong pen kachi-un nangkok. APHLC pen nelitum pini pen kachi-un nangkok alamthe abang ke lalo. Nelitum aphan kedamtang an nangkethan pon, nangkemung an abang nelitum mesenlo pusi nelitum thekdam longlo. Seta non la MP election pen aphi an abang ke nelitum aphan party a-issue abang nangkachela abang thekdam. Nelitum thekdam longlo. Si neli, nelitum APHLC hoi pen kachi-un nangkok alamthe ke lalo. Athe nelitum Lumbajong along non amat nelitum ta group thom APHLC. Isi a-group abang Rajen Timung a-group lo. Isi a-group abang ke Sersing Bey group lo. Isi a-group abang J I Kathar group lo. Nelitum koso a-group along lo kam klempo. Ye J I Kathar along tong kam klempo ma, Rajen Timung along klempo ma. Non nangtum talk show ta theklongji, hala talk show along tame Rajen Timung talk show ta isi dolo. J I Kathar talk show ta isi dolo. Nelitum APHLC pen chi-un tangte, nelitum duk sung, neli hem neli rat thang same labangso party along duk keji pu nelitum kedamtang an kechesong no. Seta nelitum aphan chu kedamtang Hopta Royong Bong nelitum Rajen Timung ahem, alangli aphan nelitum meeting lo. Pini pen ke Sersing Bey meeting lo tangte, kita candidate Rajen Timung akhai pangchok. Jadi, pulo tangte non APHLC asong ke nangtum kadokave media korte atum chinipo. Kehai aphan tong kam keklem na kereng aphan si kam keklem. Lasi neli ahokpet alam abang ke rat aphan pachini kangtung abang ke lo. Non abang ke APHLC abang ke a-party abang ke kehai aphan abang ke kam keklem. Athe dak ke groupism lo si nelitum aphan kethaklo. Athe dak nelitum along penang nangklanglo, BJP agent nangklanglo, komat ke dolo, nelitum BJP agent, ke party anang mo pusi, si suspect arlo. Keklem kedam, ketonte tanglo, nelitum kedamtang pas kilo ta, sukita, charbudak duk ta dolo. Yo, lapuson si nelitum aphan a-group a-group nangthaktanglo. Si nelitum pini media hoi pen nangtum labangso media through hoi pen nangpachini abang ke, nelitum labangso party along pen nangkesang alang. Tapi nelitum politics abang ke nelitum ington alang pusi nelitum pini, pini kedam. Tuan pen si nelitum labangso alam si. Si mo nelitum koso asong along si damji ma, lapen kopi a a-party along si damji ma, labang apor si nangtum kali ke. Ke lalo, party president voi amatsi ningjelo, neli isi hini alangli pen kachingki, Sar J I Kathar pen neli kachingki do. Neli adap phrang si alangli hem damlo, MP election dodet pen. Lake ahok alam lo. Party kachepahai aphan pen neli alam ta. Amatsi neli pulo, tangte sir, non pini APHLC along kedo party atum anke, ehem irit abitin le si party nangchesong. Alangli nangthak alam lo, amatsi neli pulo, alangli nangthak pulo nangthak. Ilitum jongsi non chepahaidet pulote, api bang si. Amatsi neli ta kamatha dam, dak bang, neli pulo. Party neli jongsi sorkar council ingni tanglo pulote, komatsi abi otbom. Lapu tangte labangso party ke lake kehai aphan ke mumu ta ning anglo. Neli halabangsi APHLC along lapu aning chethe sitame neli pini kacho nangpo. Labangso asong pen neli kedam ke, neli isi ning ke-oi dam abang ke, kehai aphan alangli kam pen ke. Lapusonsi nelitum aphan nangponbompo, mumu ta. Oh, alangli abang ke isi alam chohang nangne. Alangli tangka maha do. Nelitum abang ke kachorong kachorek nang. Program dam te nelitum adon adon paisa kerung dam nang, kehang dam nang. Nelitum lapen laso akam abang ke nelitum ke klemdun ulo. Pusi nelitum abang ke APHLC asong pen. Oh, kaprek a-party abang ke nelitum kejoin aphan matha thelang. Tame nelitum politics a-line abang nelitum tanglang. Mathalo. Si mo, nelitum koso asong tong dam pone labang ke mo apor si nangtum aphan, nelitum aphan. Oh, nelitum along panan do nelitum, dak panan PS pen nelitum chingki chethan, tang ajo lo nelitum thomki aphrang lo. Nelitum kadokave bang thomkep nelitum chingki chethan lo. Amatsi pini abang ke kadokave nelitum thang-et nelitum konsibot pen amatsi ahem ave kilu bang alang kayan pen danglo, ami thang pen danglo. Hala tovar leader kehang pen ajok bang tong lo. Si alanglitum pen kadokave ta chingki chethan-etlo. Lasi lapuson a-party jongsi ilitum aphan party president hoi pen jongsi kehai aphan jongsi ning an kelo pulote nangli pen neli kedodun ta akam asa. Hai helo lake. Athe alangli masi pulo. Alangli masi pudaklo, neli party chepahai aphan ta along ta chok. Party chepahaidetji aphan along ta chok pulote, ante la-an arni te la APHLC along kedun atum an. Komat me jang lo, komat me ke areng apuso lo, komat me ke ahem apiso aso pen, kecho muve pen. Oh, lapu an ta charsi dun atum dolo. Sitame alangli abang ke APHLC kechepahaidetji aphan pulote neli ke along ta chok. Labang ke alangli ningje vek alam lo. Lasi kechepahaidetji aphan si nelitum ke kadokave ta kam klemlo kedi kedamtang anta. Nanglitum Lumbajong along APHLC ko-an ingtang ma ingtangte ma ke nangtum thekdamlo. Lapen neli mata dak kepudaklo, APHLC ke Lumbajong along kangtang nai. Athe non nelitum Lumbajong along si non ke jasemet West East Dima Hasao Karbi atum tame dak APHLC aphan si kelang. Dak jongsi nelitum jongsi pine helpher lo pulote angkang pi masi chethok lo bima pusi matha. Oh, labangso alam abang ke neli ta alangliphan pulo he. Ante chepahai, nangli kachepahai aphan jongsi ning hanghe pulote, lapu lok ong dopo masa alam he. Amatsi chepahaidetlo pulote abi bangso dong. Labang, labangso alam abang nanglitum media korte ta ingsai. Ingsai, ya, no? Haidet pen aphi, komatsi abi otpo. Ili tong otpo ma bang tong otpo. Oh, lapuson si non ke nelitum chechar, kachechar dun ateng ke lason nang naklo. Oh, athe nang politics ke pathu ta nang kehai aphan ning an. Dei. Politics nangpathu nang kehai aphan jongsi ning hanghe pulote lake rat aphan nangchongkhuilo. Lasi neli ke ahok ahak si direct pudaklo. Halabangso issue pen abang rat aphan chongkhui abang bom chek. Ito nangpo. Pini abang ke nelitum dak kevang an ke bang tiba lang lo. SW PS lo, lapu abang ke Mejia PS lo. Lapen inut dolang alangli kam andre mat alangli.